Bismillahirrahmanirrahim. Salam alaikum mes amis, واش راكم؟ Ça va bien. Donc Inch'Allah اليوم غادي نوريكم un autre logiciel في السيري تاعنا، السيري تاع l'éducation ou شروحات على البرامج. هذا اللوجيسيال سي نورمالمون سي لوجيسيال كوني معروف. لوجيسيال يسموه كامتازيا ستوديو. كامتازيا ستوديو سي ان لوجيسيال، سي ان éditeur, un éditeur multimédia des vidéos, des séquences vidéo. Donc vous pouvez à partir de ce logiciel dire un montage vidéo. Mais الحاجة اللي شابة فيه واللي حنا غادي نستعملوها جينيرالمون اللي الناس تستعملها بزاف لي يوتيوبر لي بلوغر اي تو هو لو راكورد سكرين تاع السكرين، راكورد بيرو. Donc le bureau تاعنا نقدروا نديروا له un enregistrement de la façon où il تقدر sauvegarder, vous pouvez sauvegarder toutes les événements qui se passent sur votre bureau. Donc تحتاجوا en cas وين تبغي par exemple sauvegarder un événement اللي ما تحتاجوا soi-disant un logiciel, l'installation d'un logiciel compliqué ou bien je sais pas تقدر تستعمل في pas mal de trucs. كما راكم تشوفوا les icônes, deux icônes, une icône pour le Camtasia Studio et une autre icône pour le raccordeur ou bien l'enregistrement de bureau. Qui concerne le logiciel, c'est ça, c'est l'interface Tao, mais cette version, c'est la version 8 2012. Donc il y a les versions récentes, mais il y a la version est simple avec un crack et tout, parce que le logiciel est free, gratuit. Le logiciel c'est avec de l'argent, mais cette version elle est craquée, donc تقدروا تخدموا بها à l'aise. Bon, نبداو بالinstallation وبعد ان شاء الله نروحوا directement vers l'utilisation. Donc concernant l'installation عندي le fichier تلقاوه تحت la vidéo في YouTube sur ma chaîne YouTube. هذا هو le fichier compressé qui décompresse automatiquement وين غادي تلقاو à l'intérieur les fichiers d'installation. عندنا le Camtasia, l'exécutable setup, plus le crack, le patch et le crack. Donc le keygun et le disable activation. Alors que l'installation sera Inch'Allah. En commençant tout d'abord par exécuter. Non, tout d'abord, avant d'exécuter, il faut lancer le disable. Il faut lancer le disable activation, lançons avec l'exécution en exécutant en tant qu'administrateur. Voilà, c'est bon. On va directement le lancement de Camtasia. Mais il faut désactiver la connexion internet puisque le logiciel est protégé, donc il y a des problèmes sur l'installation. Donc désactiver la connexion et ensuite directement sur le clic. Voilà, elle a installé déjà, donc comme l'étape voilà, modifier. Donc j'ai dans les doigts. Voilà. Bon, كاين حاجه نتفاهموا عليها مليح فينيش. نتوما في l'installation pour la première fois يخرجكم فيناتر يدومونديكم le mot de passe, يدومونديكم l'user, هاوينا l'user et le serial. السيريال عندكم plusieurs serial اي واحد فيهم يمشي. D'accord, insérons le suivant pour terminer l'installation comme عادي جدا، donc بلا حتى مشكل. هذه الاولى. donc après l'installation تلقاو directement voilà Camtasia t'exécute. après l'exécution تطلع لنا la fenêtre تاعو. voilà, donc c'est le 8. انا خدمت بها بزاف، elle est bonne, elle est très très bonne.
La version est stable, mais après, je sais pas, il faut pas faire la mise à jour. C'est tout. Voilà. Voilà, c'est l'interface. L'interface elle est composée. L'interface elle est composée de 1, 2, 3 parties plus les utilités. Bon, la partie où تحط les vidéos les séquences vidéo pour le montage, la partie de travail, هنا وين تقدر تجيب l'importation, تقدر t'importer maintenant, voilà, importer média. وهنا c'est la visualisation des choses que vous avez importées. Par exemple, on va voir par exemple, cliquez, voilà, j'ai la vidéo, je veux dire, il faut, si باغي تشوف برك juste تشوف، إذا حاب juste تشوف la vidéo تكليكي دوبل كليك تطلع لك هنا، تقدر منا تشوف تشوف la vidéo تاعك واش تحتاج من la vidéo par exemple. sinon سي راك باغي تخدم بها ديريكتومون تجيبها تجليسيها ديريكتومون تحطها هنا في لابيست هذه، دونك تطلع لك هنا يعطي لك الويد رايت ستادير العرض والطول تاع الاخر تاع ليماج تاعك تاع لا فيجواليزاسيون تاع ليكرون، تقدر تموديفيها كيما تحب. دونك على حسب انت واش حاب تخرج. باغ اكزومبل لو كا هذا تاعي وين درت لو 1280 760 ou bien ça تقدر تبدل le fond par exemple. La vidéo automatiquement غادي تتبع الاخر تاعنا par exemple. Voilà, donc elle est très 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 bonne ننصحكم تخدموا به. Donc le montage il est simple, comme vous voyez par exemple تقدر دير plusieurs vidéos à la fois. par exemple le cas هذا bon كي تكون عندك لو كا هذا تكون عندك كبيرة بزاف تقدر تصغر منها، donc تمينيميزي ماكسيموم كما تشوفوا هنا. pour couper le vidéo en deux, sélectionnez-le et تروح direct le split. Donc un split, donc un des deux vidéos, la première et la deuxième. Ben diront en superposition. Voilà. Donc cas sont superposition. En plus de ça, avec l'audio, edit audio, تقدر diminuer le son تاع l'audio تاعك، تقدر تزيد diminuer ou bien augmenter، تقدر دير la silence totale sur votre vidéo، كيما تقدر تزيد du musique son، تقدر دير enregistrement كيف enregistrement audio هنايا. كيما عندنا لي ترانزيسيون فاني تقدر تجيب دي ترانزيسيون شابين تحطهم هنا باغ اكزومبل. Voilà, on a dit parce que j'ai pas réglé, c'est pour ça là c'est pareil. عنده بزاف اللي تقدر تزيد اللوغو تاعك باغ اكزومبل كي تزيدو فوتو تزيد اون فوتو تحطها هنا كوم لوغو. دونك لوغو هنايا باغ اكزومبل نديرو تاع اللوغو امبورتي فوتو.
par exemple. Voilà la photo. C'est la photo. Voilà. وبعدا تقدر تتحكم فيها كيما تحب. Par exemple, par exemple, par exemple, vous pouvez bon, c'est pas mal. On va dire la production. Librairie, هادو les effets اللي كاينين فيه. فيه راه effet, non. Voilà. Des fonds تقدر تخدم بهم intro تاعك في la vidéo par exemple. Voilà. C'est pour l'intro. كاين تسجيل de la musique par exemple. Voilà, نجمنا la musique هنا. Voilà. كاين فيه بزاف pas mal de trucs que vous pouvez utiliser bien essayer. كاين bon l'effet audio, transition, zoom. تقدروا ديروا الزوم في la vidéo. Voilà par exemple. Voilà. Donc تجي تلحق تعاود. Voilà. Donc حاجة خفيفة ظريفة. C'est pas compliqué comme Sony Vegas ou bien comme Magix ou bien comme Adobe Premiere bien. حاجة خفيفة. هو جينيرالمون يخدم المونتاج. تقدر تخدم المونتاج تاع لي فيديو تاعك بعد اللي ديرهم اونسترومون كيما انا قاعد نخدم لك به. ou bien vous pouvez faire d'autres choses. Bon pour باه نخرجوا لا فيديو تاعنا واش نديرو. on a غادي minimiser par exemple هات لي لا فيديو هذه. bon c'est bon. هنا تقدروا تزيدوا دي commentaires par exemple باغي تزيد un commentaire باغي sélectionner quelque chose pour dire quelque chose par exemple قال هنا باغي تزيد له une écriture. l'écriture تاعنا elle est là. on va les faire. voilà. bon تكري هذا تزيد تعاود تكري واحد اخر هنايا. voilà. تكتب هنا تيست. le cas là, vous voyez, là-bas il joue يخدموكم bien pendant parallèle لازم alors que juste هنايا نديروها de même couleur. Sinon on est sélectionné rouge. Voilà. Voilà, c'est juste rapidement, hein. Je sais pas.
Oui, انا كيما درت كوبي كوليسات تقدر دير منها برك اجوتي غير منها. Voilà, pour supprimer il faut faire juste ça. La vidéo تاعنا بدينا نخدمو بها دونك elle est là. Donc comme vous voyez, donc c'est simple, c'est pas quelque chose de... Donc on a la course sur effet, avec visuel propriété, voice, on a le voice, par exemple il y a un indraka, le microphone, تقدر تزيد تريتي منها. Plus audio wizard, عندنا le caption, transition, record caméra, il y a plusieurs options اللي تقدروا تشوفوهم هنا. Donc si جينا نورمالمون هذا واش حبيت نindيكيكم, c'est pas quelque chose de compliqué mais c'est simple. En librairie هنا المكتبة تاع les effets. Voilà. La production la vidéo تاعكم il faut تكليكي juste هنا في produce and share وديروا la première. La première عندنا les extensions هنايا c'est MP4 Video Player 720 ou bien 480 MP4 only ou bien تقدر دير custom, c'est-à-dire تقدر تزيد une autre configuration d'exportation كيما تحب. Donc on va faire juste ça et suivant تعطيلو un nom test تعطيلو le lien et MP4 c'est bon cher production après la fin c'est tout terminé تبدا la production. Voilà, c'est la production. Après bon حسب la vidéo تاعنا كل ما كانت la vidéo على حسب la résolution كل ما طول شوية. Donc savoir la configuration de votre PC aussi. Donc كي كمل 100% وغادي تشوفوا la fin. On est pour ما نطولش عليكم وباش تشوفوا vraiment la fin. Donc غادي ندو petite séquence par exemple là, voilà. Allez, de là la production, voilà. Voilà, c'est 222 terminé. Je vois la rapidité. Donc là on est sur le bureau parce qu'on a juste regardé mon fichier sur le bureau. Voilà. Et on extension MP4. Voilà. Donc يكمل يقول لك terminé يعطيك البرودكسيون ويزيد يخرج لنا باش درنا له شاو. دونك يخرج لنا الفيديو comme vous voyez. Donc جماعة c'est tout pour ce logiciel. ان شاء الله غادي نتلاقوا في دي لوجيسيال واحد اخرين. على بالي كاين اللي يعرف هذا اللوجيسيال وكاين اللي يخدم به بالك يخدم خير مني. دونك انا راني جوست pour les débutants اللي ما يعرفوش complètement ces trucs là. جماعة ما تنسوش تدعمونا جوست برك بالابونيونا sur la chaîne et j'aime sur Facebook باه نزيدو شوية نديفلوبو في les explications تاعي. Donc c'est tout. j'espère inchallah تكونوا فهمتوا شوية وزيدوا ici encore avec d'autres vidéos inchallah تكون كاينة ريزلت ما خير. c'est tout. Donc تهلاو في رواحكم et à toutes.